Sudah. Kemudian kita pilih aplikasi PPDB online. Yang ini. Nah, ini nanti gambarannya aplikasi PPDB online. Tes satu, dua. Tes satu, dua, tiga. Tes satu, dua, tiga. Tes satu, dua, tiga.